So hello, bai song hini lamso ani YouTube channel ong ka sing tini bo sini katal video se kana hanya tu busu ka sini actress ni video no. Best best khnai bina bo tini bo sini reaction video. Bung kai nak tanung ma khnai video full no hai tani. Ga last description link video no thang nalai de check khlai. Ga nak to saimai bai kina sabon to sabon tiya. Ga baksa saimai rabo tongo bai song kai sing abon loge sai thina rao no. Oro main actress kai Monorama and song kai nok to nukbai khna sini kuno nini bong musamu rok. Sadi comment khai nang no so bahai jak bong ni perform rok. Bong music video no dal nok. Khausi ta tong di, nini maya no, maya ni yak phu ye tingnai se nung no. Dukhu bloma, nung le aini yaleima, khaju dukhu bloma, nung le aini yaleima. Wakoloi muya bangtrungma, broi le sakchani happy khungchangma. Waslo wakoloi muya bangtrungma, broi le sakchani happy khungchangma. Bari legau legau singre we mata. Chini kuni ni sini actress ni, chini mwsamung kwrwng ni. Hingkhe bahai wngkha kha sadi, nrao no comment khlai sound bisi naithok jak, bo gan bisi gan bisi khnathok jak sadi nrao no. Hingkhe chwng tabuk khe teisa bong channel ni mung khe saima lainai, bo channel ri, bo channel riya. Naini muchung khe description o link ri, kuni ni thang nai de, check khlai nai de, full video nai mano, bong rao thangwi no subscribe khlai di, bono share khlai di. Actress Nadosani hingkhe MDM Sound Studio hingkhe bini ba description o nai di, thang nai di, manano description o original video manano thang nai di, subscribe khlai bono ba share khlai di, support khlai di. Khe bai song hello subscribe khlai di.